Wèl, awe nochi t'e anochi ku hopi ta warda riba dje, e promé anochi di pre-final pa lokual ku ta trata e festival di Kaiso and Soca Monarch. Si tur kos a kana manera mester ta, den momentonan aki e festival mester ta den pleno ambiente, ya ku mester a kuminsá pa shetor di anochi. Promé ku nos a yega nos a ripará ku esei no tabata e kaso, pero bueno, ban spera ku awor kinan sí e ta andando. E bandanan ku ta presentá awenochi ta, e banda numero uno ta di Aruba Invaders, numero dos ta Hot Ones Band, number tres ta BMW, number kuater ta Upgrade, sinku ta Simplemente Pabo, seis Duro, shete The Failures i pa sera e anochi, Le Groove. Den e edishon di Notisia awenochi previo, Ronnie a dual na GSM pa duna bo un bista di kon un di e grandinan pa e festival aki ta prepará, esta Le Groove. E no a pèrdè tempu i a pasa chèk mesora un otro grupo, un di e nobonan, kual ku ta trata e festival aki, nan ta relativamente nobo pa lokual ku ta Kaiso en Soca. Pero aña pasá nan a hala hopi atenshon. Nos ta papiando aki di e banda ku awenochi lo presentá na number kuater, esta Upgrade Music. Awinochi nos ta kinan aki den training di Upgrade Music hunto cu mi Jonathan, Biggie Boy, Jayon, Til. Bunochi, con ta? Bunochi, con bai? Con cos ta? Con ta? Cos ta hot, mi ke mendi falta kiko, un dia? Falta un dia nei mi ta kere deci mas o menos, un dia net. Con cos ta bayendo? Tremendo, tremendo, hopi bon. E aña aki, mirando cu boso buta drama aña pasa, con boso a prepara? Con nos a prepara? Mi kere nos a prepara hopi mas miho cu aña pasa. Manera mi a bisa semper cu nos ta un tiki mas dificil cu tur otro banda pasobra nos ta un banda cu ta activo henter e aña y pa ora temporada di carnaval yega nos tin cu core traha e cosnan di carnaval caminda cu tin otro bandanan cu ya ta prepara fi hopi tempo prome pa por haci esaki y mi ta bisa cu cu e tiki tempo cu nos ta tin y nos a participa den tumba tambe cu tur eseinan. Den siman ki nos a kore hasi tur kos, ke men den un siman i tempu nos ta bezig ta hasi tur kos, ke men traha e kantiganan, train ku tur kos di bia. Bueno, ta sorprendente sigur si abo lo ta encarga cu varios di e areglo y composicionnan, esey ta corecto? Ken tur a participa? Nos tin cuatro participante y ami a aregla dos hunto cu Mi a aregla esun di esun di Rastaman y esun mi Calypso mes awor a aregla di ami cu Shendrick Bucau y e otronan a aregla pa Mark. Nos ta un team ta traha hunto. Aña aki pa baha un tiki trabou for mi lomba pasobra ainda mi tin e hitnan pa traha na radio tambe tur eseinan y mi mes tin cu participa manera aña pasa bin un contratiempo ora mi ta ta riba escenario pasobra mi ta tin asina hopi otro trabou di haci cu mi haña tempo pa mi mes un cosa. Aña aki mi ta un tiki mas. Mas siña lèsnan anto. Sí, mas siña lèsnan anto mi a bisa no, aña aki nos ta nos ta un team grandi dus ban ban kita un par di trabou for mi lomba pa nos por parti e trabounan pa nos por keda kla. Abo mes Jonathan ta den Kaiso Soca Monarch ta bai konsentrá riba bo Kaiso? Korekto, mi no ta oyendo soca mas, mi ta biendo Kaiso so. I nos por verwagt sigur show riba escenario? Sigur, sigur. Esei mi ta kere ku Upgrade a marka un stèmpel kaba di semper. Ku upgrade e show ke men e nos ta bin ku show sigur sigur i mi ta kere ta un tiki mas show ku aña pasá. Hunto ku nos tambe nos tin otro integrante akinan. Bon nochi, kon bai? Bon nochi, nos ta bon, nos ta bon. Nos danki men, abo ta bai bin ku un bòm. Nan ke mene ta un bon, la m'a hasi mi best pa skib'é. E ta tiki difísil, Niro a yuda mi sigur ku si. Anto e ta un bon bèrdat si e ta bon. Aña pasá kompará ku e aña aki, manera mi a puntra Jonathan, boso a boso a tin un eksperensia di di e festival, boso ta boso sa kiko a pasa, kiko por a bai mihó, kiko a bai malu, kiko a bai bon, bo tuma boso siña lès i e aña aki boso bini mas mihó prepará? Ya, mi ta kere. A nos problema semper ta ku nos ta toka full aña, anto karnaval ta pone un preshon, pero mi tema mi a pens'é hopi trepan, pero kiko presis mi tabata di kanta mi no a pensa ainda, anto mi ta kere aña aki nos a parti nos trabounan, dus tur e peso no tabata riba Biggie, ke men esei ta esei ta esei a yuda masha hopi mes ku nos por a kaba na tempu i train na tempu tambe. Sí, pasobra mirando ku boso a partisipá den tur un festival tambe, dus ku eksperiencia a bai. Ami no ta un hende ku ta den tumba mes, pero el a bai hopi bon. Eigenlijk awor ke mi gusta tumba e breaknan ta master, anto ama Yaniro skondé hopi bon. Jammer, pero ya, nos tin ku biba kuné. Nos tin ku biba kuné. Bueno, éxito y. Ambiente! Full entusiasmo. Imagina mi con ta pariba awe nochi caba. Correcto. Y manera nos a menciona awe nochi nan ta banda numero 4 riba e escenario cu 4 participante. Y King Jeon a hala hopi atencion cu e show cu el a pone riba stage esta aña pasa. Wel ken por lubida henter e caha di morto cu el a subi riba escenario cune. Nos no por warda pa mira kico e ta bay bin cune e aña aki. Un cos si Aisha nos tin cu remarca cu antes netamente ta esey tawata bo por bisa e kick di e festivalnan di Calypso y Road March. Antes e shownan di Calypso ta esunnan cu tawata manda. Esaki tawata pa duna e publico presente un mihor bista di e protesta cu e cantante ta trece padilanti den su Calypso, situacionnan cu tawata biba den e momento eynan den comunidad. Pero e tempo cos a cambia y unda Road March a haya un tiki mas e su spotlight y awor ta concentra mas riba e cantica cu ta mas movibel tambe, no? Bo tin e bailarinanan cu ta Correcto. Well, kisas King Jeon por start e tendencia aki bek y hisa interes den Kaiso atrobe, nos no sa, entre e hobennan. E bira interesante, ya que aki un biaha mas e tin un lema hopi llamativo. Amen. Nos lo kier a duna bo un chiso pasobra bo tin cu bay pariba y presencia esaki.